Chini kok tumani bisingti kasih faikya utor tui wandal kamini prem hari parani onimes murasing bihik sima murasing busani mung jemi murasing hamjuk ni mung rotna murasing utha kebai orono borok khorok brui jalai ma tonglayo belai tongnani riks wo kelajak tabuk hapang ni nok manmani bo wal disabaya sekangno watui hayui landslide ngui ha hobjakha bufang bayui wal bajak tabu kereuni taibo kerui bahai nok tangnai buni oro hajara thangya khe nogo mairum kerui mai masaya jora jora ngo haste lukurok ni thani chubachu chanka tei MLA Bindu Debnath ni thani chubachu sanlai kha tai obono karibo NDC Porto Luson Tirpurani thanibo chubachu sanlai jaka boroni nokongni ngui belai kheno kepal Girimano kelajak boroni nukungo naidi sorkani nok manui tanglai jama bo debak no kuagui bai thangbaikya haike tabuk joto lukurok no haike joto maya ganang kha ganang rokno chubachu chanlai jakha je mantui khoksa khongnoi khai boroni nukungo chubana bagui boroni nukung borok koikha naidi boroni nukung bahai ke bayi bahai ke matong jakha chikon sake nok salam laijaui matong jakha kerui mani bok kisaniya belai no kepal biriman kotor sabolo si omahai kepal biriman kotor ungna hanai tei sabolo saiman omosuke bigra ungganu nei haike tabuk lukurong thani chubachu sana jaka bon bukunje naitungdi chini koktomani bisingti chonga paroi omongke wati bapro kothor klaiwe nok bain mani igomo norok tini kok thunai haike media rongno tamni bagai maring kake sagar tini ani media rongno bo hamajutono kosto khaimin bagai tini sujero tini ani nok bai mani 22 tarik Agos mas ni fungo nok ani building nok sorkari man mani mo bai thangka hangka chung kisa tongi tongmani gudam nok o gudam nok bo tongmalia bai thangka bo rejiro konginai chain tiki tongka tani kisa hanya abo bufro bai aku na sure kore moni bagai chung tak nok uro kaka sangne bong nok se matongo ngangke chung nok rok tangmia ko rangpucha kore abosta jorase hayong itang gaba tak kongani chini cha kore khetang kabono sokani chani chung subasuru nayo ai pore chinti prasarok bo je subasuru nai borong thani bo chung kisa subasuru nai ni bagai ang borong nok krom jao ge abono bahike nok tangnai ani bo kai kuno maka bukure rang puja kurei amte he jora ব্যবসা বাণিজ্য kurei amte he joran bagai sumtini media na kisang maringka non tong thainong kemo kaisano na amu kaisen obo tongmaya ta kaka sino go tongobo kuno dino horopan baimano pungopan baiman kuno sure kurimo lukha kebayan belai no anini sirai rok le khoro busi tong ani sirai masa tongo berei erpore ani ahna jok masa bo college porio ngkang ke ani berei ang itu tongai jau chung sajana tabu noni kuno tongnani bokro bomne kuno kurei chuni kuno koi khatang kha sarkar thek rok nok dama khanno nok man ke abo purang kaya sani bai thang pe kya nawo te nokor phanan jarawon bai thagu abuga bai thang ka ge norok tam khe soli tong sanok nung kuno go sabo chakri khne rok haike jaga jomi rok tora to nung jaga jomi rok kurei chakri khane bo kurei ang miji hano kisam je tharik ব্যবসা rok khaijau hoige kisam sa दुकानदारी रो खाइमाने बाबू इनकम करे
lakirok thangpaini rang kuchakre haini samurok tangi masa uta tabukhe nini ma babu songke an ma babu song ang sarai pro kono thangka hangkangkai ang tak samurok tangi si chole tongta ching family o ani boina bo korre ma tongo 너는 잘록하. nang salbi ma tongta nok bara rogi gorini jora se tai se nini ano jog masa poribo tongo ke tabuk nok bo korei norok ni je birma non nogoi oron kebo lukurok haike oron kebo nini romdi MLA MDC haike ba oroni je neti to khaitone rok nok nok tapsak jora khai chusuba phega chuba khaya ko tak sugela ko khaye to samanna sada chine masa netrito nono sada bobo ongna ongna e dore jora khaya ko haini sada nung tabuk lukurok ni thani nung tamo koi bung naram su nini je nok korei haike ma babu nini ma babu korei semaka nung oro phaino singno phega nini nok kaisa je sarkar theke nok ma babu a sarkar nok pai sini ro buphang ko agi pai bani ro ngeke nung tabuk tamo sanamu sung lukurok no nini sam koi bung tam to abono lokoni thani kaisa lumu yapare ko jau angborong no ani noku pure ongi to man jarawa ana juton phaichuba paithangke beleke sanai tangke abono ang lokorong thani kaisa ko nungta আর অরনি যে নেতৃত্ব খাইতনে MLA MDC রং নং তাম সানামু সু প্রশাসন নং তাম সানামু সু koi mongani ko noku wai ongi thaman jara boro অরনি MLA সব orne emela chini bindu jagnath sar MD singa. MDC ke chini Poddasan Tripura umprokonin andaron na nok tong. নরক তাপসা জরা MLA MDC রং সাদা সাকা কৌরক MDC na to saya kang chini ni netritto no masa saka MDC MLA be phana salary re gode ano ani to hai obostha rang puchani kuri jora noku tangya khaitong kang kamu khanyani kuno brand si kuno kaparanya khaitong ka abuno kisa subasa rokon nai re gode ano roksa chini karane ben saka netritto bobo MDC no nung saya ko tak kono na MDC na saljiya ko ta kono jora bo yang borok bai salai re den saka ta bonono angke bole thang himi to man bachin karani ene ke o parani bung tamo jam hari para bo busuk number what no na bo ward number 3 what number 3 nin bung ke ani mong oni mes marasi nin login bung tam ani dogini bum simam marasi tabu nini sajak basa je tongmani bun mung ke jemi marasi nini ha hano je tong humani ke rotna marasi singke norok ke bu kri ma pha kri hai ke norok buta bahano tongmani ta korong ni na ngake nung tabu je ha ke choli tomarok nini kuno jaga jami kri kheto kri nini ration card dogle to datong রেশন কার্ড তো বাবু তো থুইথাঙ্গা বাবু থুইথাঙ্গন যাগুলো আনো পরিবার কর্তা হিসাবে আমি তাক আনি বুঝি নং কাটা রেশন কার্ডটা ration card APL da na BPL বিপিএল ration card ke BPL no na enne ke nini kuno rega rok job card dok to datong samrok ma tang rok জব কার্ড ডবলে তুমি সামুরক টাঙ্গিয়া তারও নব মন্দ হইনি তাই রেগা সামুরক উপরে গাতাবু বাসে গাঙ্গে তাবু টাঙ্গিয়া রেগা বু হাজিরা কম গাঙ্গে সং রেগা টাঙ্গি বু কুসো গিয়া